Jirikindeng Auditorium Hall along Aadhaar Card, Ration Card kaselamji aphan awareness program kebipon along Assam Mine and Mineral Minister Nandita Gorlosa kachetongdun. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng Auditorium Hall along Aadhaar Card, Ration Card lapen Orunodoi kaselamponji aphan awareness program padoponlo. Lapen labangso awareness program along alohi aman pen nangkachetongdun Assam Mine and Mineral Minister Nandita Gorlosa, local EM Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar, VDC Chairman, Jirikindeng Town Chairman, lapen kaprek kaprek arong arat akangbura atum an sitame vang pen chetongdunlo. Labangso amei along Nandita Gorlosa pen kaningjepon lake Aadhaar Card kavelang atum an sitame non prapjin pen selampon nangpo. Lapen jongsi Aadhaar Card kave pulotangte osomar lo kacharlidun lapen kaprek kaprek asai sitame keklemji aphan anta akesung do pusi than pachinipon. Lapen pini sitame bang 50 sose atum aphan akejoi pen Aadhaar Card selamponlo. Lapen si pini pen niphai 15 anke Aadhaar Card, Ration Card haihui kaselamponji aphan sitame center biponpo. Lapen a center kebiponji adim amen lake Mukindur, Langsomepi 2, Rongchejeng, Mukoilum, Vanpung, lapen la rong throksi kebiponji aphan sitame EM Rina Terangpi pen pachiniponlo. Tangte pherangke athengno Rina Terangpi pen nangpachinidun alamthe le puthot arjuponthu sinang. To pen Rukasen Ronghang report, News Headlines 24/7. Neli homosti kaparlo Nainong Amreng, homosti kaparlo Amri LA along kaparlo lo, ladak Jirikindeng part abang. Ladak abang ahokpet alam abangke border kedo penang an mane la Khasi Pnar atum alanglitum mane Aadhaar Card kaselam le dopik lapen penang an lapu ni, ilitum Karbi arong sitame kaselam le dolang lasi Aadhaar Card kaselam lapji aphansi pini Assam Cabinet Minister akehaipi Nandita Gorlosa Baideo alangli ladak awareness nangpilo. Ilitum ladak Jirikindeng arat mate Amreng homosti ke alangphan sitame ladak hi sal tiplo pen kachiri pajirlo, alangli ladak awareness program nangkebi pon thek apot lasi pini laso along awareness nangkebi lang pini non asemar an bang 50 an semar longlo. Lasi pini arni an semar ba jutpo kali, lasi ningkan 15, sorry, kiba, tarik 15 aphrang anke semar bompo. Tarik 15 aphi pen abangke ington ikok pulo si la tarik 15 plengple aphrang abangke la tarik 15 plengple aphrang ba pini pen apangchenglo labangke, tangketik ke kasemar pon si bomlo. Lapen neli nanglitum media ahoi pen neli rat kedo-an aphan ladak Amreng, part of Jirikindeng arat kedo-an neli kachinghon arat do-an aphan alanglitum aphan sitame jonghe hem jongjung asai do pusitame la Aadhaar Card abangke kenangsot, non ahut ke Aadhaar Card jongsi ave pulo osomar lo kapacharli pen kedanglok ason ason government a facilities along an sitame Aadhaar Card ke kenangsot, lasi nangtum kadokave sitame Aadhaar Card kaselam-etji aphansi chiningri-lo nangtum media ahoi ahin pen. Lasi nangtum sitame laso alamthe abangke pachetak ponpo pusi neli ta neli keparpi. District पे आया है, जिरिकिंडिंग गांव पे। इस ब्लॉक में हम लोग का जितना भी आधार नहीं हुआ है, वो आधार के लिए, आधार कैंप आज बनाने के लिए आया है। इतना दिन से, बहुत दिन से आधार कार्ड कैंप बना कर चल रहा था, लेकिन आज हम लोग बना के देखा है यहाँ। हमारा बाइडो, ईएम बाइडो भी है, उनका कॉन्स्टिट्यूएंसी का अंदर में हम लोग देखा है कितना जन को मिला है, कितना को नहीं मिला है, वो एक मीटिंग करने आया और अवेयरनेस करवाने आया है। ये हमारा आधार कार्ड बहुत ज़रूरी है आजकल, और आधार कार्ड का द्वारा बहुत फैसिलिटी, गवर्नमेंट का फैसिलिटीज़ है। बहुत गांव में, इंटीरियर गांव में उन लोग का आधार का क्या यूज़फुलनेस है उनको पता नहीं था, बोल के उन लोग ने आके आज में मीटिंग करवाया है। ग्रुप्स में भी उनको मिला है, डिस्कशन भी किया है। बाइडो भी है, हमारा फिर एमएसी पवन भाई भी है कार्बी आंगलोंग का। और हम लोग यही कोशिश करेगा कि आज से another seven centres में हम लोग डीसी को बोल के आधार कैंप लगाना है। जितना जल्दी हो सकता है उसको करेगा। ये आधार बनाने में दो तीन जो रुकावट है हमारा, उनका जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है किसी का, वो सब भी अकॉर्डिंगली होना चाहिए। वो ऑफिस में, joint directors office में कैसे करके बनता है, उसको जल्दी प्रोसेस करने के लिए बोलेगा, क्योंकि ये सुविधा गांव का पब्लिक का लिए है। वो पब्लिक का सुविधा में हम लोग थोड़ा और इम्पोर्टेंस देके हम लोग को और थोड़ा डिस्कशन करके एक एमिकेबल सॉल्यूशन में आके उन लोगों को आधार कार्ड बनाने के लिए।